Leni ku program imene ya MRA kona ndipo imene ndi program imene timaonikira pamaso kukambirana za udindo komanso ntchito za bungwe limene la Malawi Revenue Authority ndipo muli ndi ine Elini Chimoyo. Mwanthawi zonse sindili ndekha, ndili ndi amenewa mmodzi mwa akuluakulu bungwe limene la MRA apo chisuse takulandirani. Zikomo kwambiri. Ndiye sabata ino tikhala tikukambirana za ndondomeko zimene bungwe limene la MRA limapezeka kuti lachita auction kapena kugulitsa katundu amene mwina wakhalitsa. Choyambirira tikanena kuti kuchita auction kapena kugulitsa katundu kumene kumachitika ndi bungwe ngati la MRA zimakhala bwanji ndipo zimatanthauza chani? Zikomo kwambiri. Malamulo tu aziko lino tikati kupanga auction katundu si kuti umangotenga katundu uja kangomugulitsa koma zili malamulo chani athu ngati malamulonso aku MRA tipati act ifeyo tikamagwira ntchito a MRA timagwira ntchito kusatira machani malamulo we implement the law. Ndi section 39 ya Customs and Excise Act ndithu ndi mmene zinthu zimene zilili. Ndiyeno tikati kodi kugulisa katundu timagulisa motani kapena kuti tikati auction ndi chani? Auction ndi kugulisa katundu komano kugulisa katundu kwa munthu wina aliyense kuti adziwe kuti kuli katundu amene utani akugulitsidwa. Eti choyamba ndi chimene. Chachiwiri tiyeneranso kudziwa kuti kodi katundu wakeyi kodi ndi otani amene akugulitsidwa. Komanso magulisidwe ake timati pamakhala munthu timachita kupeza anthu au amene andika udaulo ukadaulo katundu ndi katundu amene abwera anthu aja kuzagulisa mwa ukadaulo wawo ndi motani. Amagulitsa chinthu ichi amachinena kuti chinthu ichi tikweze tikugulisa fridge iyi kodi alipo amene angachite offer mtengo ndi aliyese amati aine ndigula mwina 100,000 wina aine ndi 150 wina 200 amapikisana ndi mazafika kuti omalizira ndani uyu wina akuti aine 250,000 aliponso wina akati anthu ngati sakupezeka wina amatenga hamandi kutani ndikumenyesa basi. Akatero ndi kuti munthu uja wapasidwa mwayi ukuti agule katundu uja wawina ndimene wawina auction jakuti awine kamene wawina bid iye moli malingana ndi malamulo aziko lino. Ndi nthawi yotani kapena chimachitika ndi chani kuti bungwe la MRA ifike potenga katundu wa munthu kaya amene anagula munthu kuti abwera naye mdziko kufika pomweka pansika mwa njira imeneyi? Inu mudziwetu kuti choyambirira MRA ili business yongotolera misonkho basi. Sili mu business yogulisa katundu. Ndi MRA kuti ifike malo kuti panopo tafika tigulise katundu imakhala kuti mwini wakeyo choyambirira mwina walephera. Analakwira malamulo ndi walephera kumombola katundu kapena sanalakwire kumene anabweresa katundu uja kuti amuombole ndi wapitiriza masiku. Masiku ake amayenera munthu uja at least kuyang'ana ndalama lamulo limatuza at least 30 days. 30 days abwere ayang'ane katundu azaombole ngati sanapange ndalama. Akaombola katundu uja atenge. Koma ngati sanatenge nthawi ija ikupitabe amazapesedwanso mwayi wina pali 14 days pasidwa kuonjezera pa 30 paja. Ngati sanatero pamazapezeka katundu uja lamulo limanena kuti tipite kukapangika gazeti, timapita ku government printers kukapanga gazeti kuti katundu uyu tiyenera kugulitsa. Inuyo ndikhulupira kuti mwakhala mukuonapo ma newspaper kapena ma radio ma TV amene kuti MRA ikugulitsa chani katundu imene ja ndi mbali imodzi ya lamulo. Okay, amakhaso kuti one akapanga kale chani apita government printers government ya amene amapanga kuti kusindikiza za malamulo apanga zimene zichazo apangidwa ndithu. Timanena kuti apanga gazeti. Okay, ayipanga gazeti kuti katundu uyu apangidwa gazeti tikagulisa katundu uyu ndi amayeneranso kulowa mu newspaper amuja ndikufuna kuziwisa mtundonso wa Malawi komanso aino ake akatunduwa chifukwa nthawi imene amakhala kuti apangidwa kale wona. Ndikuwauzaso kuti kuli katundu ano atani
agulitsidwa katundu uja kupita tu munthuyo mwina wake katundu andilibate kubwera msangasanga kuti azaomboleka ndi zimene timafuna ndi zimenezi. komano nde mwafotokoza kuti pamakhala munthu amapatsidwa nthawi kuti ya mwabweretsa katundu uyu mwadutsa naye pa boda kati ngoyerekeza mwachitsanzo kumene mwina kumakhala ngati kumatchuka kwambiri tiyerekeze chipata cha Songwe galimoto kumene kuja ndithu pamafika pena kumayang'ana kumone ngati ndithu kudoko ndithu kuti magalimoto adzadzana kumene kuja imafika nthawi kuti mwanena 30 days yatha mwonjezera 14 days patsogolopa ndezimafika potani yafika 14 days ja munthu sanadzatengedwe ndi zimafika nokuti ndi masiku no athano masiku angati mwonjezerano angati nkunena kuti apapa nde tadikira zakanika nde tikhoza nokwamba ndondomeko imene yokachita gazeti pamakhala kuti papera masiku ochuluka bwanji nditu masiku ato amakhoza kukhala kuti ndiochuluka koma miyezi soyena zimatha kufika zilikonko miyezi mwina iwiri chifukwa choti oyambirira jamwana 30 days angokupasana ndiye umazapasidwaso mpata wina ukupasani oni ndiye ifenso timakhala ndi preparation time pang'ono kuti tione kuti zinthu zikodi zakhalitsa ndikwa nthawi zina timaziwisaso aino ake aja kachiwiri timapita kukapangisa gazeti imaina kuti 30 days gazeti tikapanga gazeti 30 days ndi pamene timazagulisano katunducha later on komanso mtundu wa Malawi onse timakhala titawuza kuti tikagulisa chani katundu tikagulisa katundu chifukwa cha kuti wakhalitsa katundu ma warehouse athu ndi chifukwa chani timatero katundu kuti kumangomusiya ku warehouse pena akhoza kuonongeka pena komanso katunduyo azingochuluka ife ziliswaso boma liso waposungiraso katundu amene tamugwira nthawi nde katundu ameneyo mmene mwafotokozera tikayitsata ndondomeko ya auction makhala ndithu kupikisana chinthu chija muche achiyambira kandi pa mtengo tekeze galimoto mtengo wake ndi 5 million kwacha kayambira kandi pa 5 million pomwepo wina anena ine nditenga 5.5 wizi pita na ikwera mpaka na mwina pena ikhozofika mwina utengedwa mwina pa 7 million imene pezeka kuti katundu mwina wochulukirapo apezeka kuti akutengedwa mwina pa mtengo oposera mtengo wake wa galimoto uja mukapanga choncho peza kuti inuyo papeto pake mwatolera mwina zochuluka kuposera mwina msonkho umene mukadatolera inuyo kudzera mu katundu ngati ameneyo zimakhala bwanji mukakhala kuti mwatolera ndalama yochuluka choncho tikakhala kuti tatolera ndalama yochuluka kapena yochuluka kwake chifukwa ndi msonkho tana kuti ife timafuna kuti boma lichite mubwezeretsepo zanu zimene mukanatenga pa katundu uja ngati galimoto inali duty yake 5 million MRA chomwe imayang'ana ndi duty yachani 5 million kuti ibweze chifukwa boma limayenera kutolera msonkho sikuti limayenera kugulisa magalimoto ndiye kakhala kuti yagulitsa mwina duty yake inali 5 million galimoto ija yagulisidwa mwina 6 million or 7 million ndikuti msonkho nali bwanji pacha 5 million ndiye 2 million ija boma limatengapo auction fees chifukwa auction amene abwera uzapanga uja si ndo MRA yeso amakhala independent naye amayenera kulipidwa ndi amatenga kwa percentage kumene kuja china chachiwiri ndiyo kuti galimoto jamakhala kuti mwina yakhala masiku kumene kuja amachosaso mwina ma warehouse fees and other fees basi mwina wake uja akhoza kumbwezera koma pokhapokha mwini wakeyo apereke interest aonese kuti ndikufuna ndipange alembe kwa commissioner general kuti ineyo galimoto munandigulisiaje munagulisa ndalama zingati ndifunako balance yanga koma ngati sangatero komanso zindi period sikuti forever 60 days 6 months munthu akhale kuti walemba within the period of 6 months imene 180 days 6 months anene kuti ineyo katundu wanga ndibwereseni chani ndibwezereni balance ya pamwambayo chabwino nde katundu ali amakhala katundu osiyanasiyana katundu ina amakhala kuti yawa mwapezeka kuti mmene tinakambira masabata ambuyo mopali zinthu zina makhala kuti kuchita detain kuti katundu uyu timusunga kaye kamune futi anali upanda ziphaso katundu uyu mukamukanika kuwombola ini yake
katundu winayo kakhakuti mwina sangafike poti mpaka mukampange auction ni njira zina zanje zimene magwiritsa ntchito kuti katundu uja achoke m'manja mwanu inu mupezepo ndalama yanu kapena olwapo ngati ali kuti ndalama sipezekabe koma amayenera mupeze ndithu njira yokuti katundu uja mukonze space mu warehouse kwanu zimakhala bwanji? Ziko mukombe imene ndifunso labwino chifukwa pali katundu wina ndingokuzani amene timati perishable. Katundu okuti sangakhale mwina munthu akuyitanisa nyama kuchokera kunja yabwera kuno. Nyama ija yapeze kuti falling short mwina alibe zinthu zina zipaso zina kapena walephera kuombola imene yema ina kupangidwa pompo aina yakutani lamulo solimalola zipangidwe zimene zijazo tingati chani it's not whether it's destroying katundu otero or ukapanga donate ku malo osiyana kupanga donate zinthu zimene ndikunena kuti za perishable. These are perishable goods. Komanso pali zinthu zina zimene timaona kuti mwina zindi zikhoza kupanga expire zinthuzi kuti uzisunge tunena kuti paja ndondomeko choma ino ka 30 days waka 30 days ipite mpaka ndizimakhoza kumaona kuti expire mwina zichita expire in 3 months or in 2 months uzigolo nthawi ndiye nthawi isanafike nthawi katundu amene amayeneranso sanga kupangidwa dispose of. Ngati kuti ku chichewa chake sindifuna kunena kuti kutaya kwenikweni koma kuonetsetsa kuti zinthu zija zapita ndithu zapita kuti zachoka kapena kuti zinthu zachoka kazapangidwa donate kazakapangidwa destroy tikezenso katundu imweyo wapangidwa mwene expire wa expire ndi woyipa sungapasa anthu kuti akadye sungapange donate mwene akupitisa kukataya paliso ndondomeko yake yotayira mafika ku city amatiuza kuti amutayi kuti timakataya limodzi ndi ma authorities ena bwinobwino kuti katundu ujaonese kuti wapangidwa destroy asaononge anthu. Wina ndi woyipa mwina mankhwala tiyeneranso kupanga chimodzimodzi muno wauza anthu amene ali oyenerera akhoza kupanga dispose katundu off timapanga zimenezo ndi kukamutaya mwa ndondomeko yake yoyenera. Ndiye munakamba za katundu ngati mwina ma perishables ena kapena kuti katundu amene akhoza kuonongeka amene kuti akhoza kugwiritsidwanso ntchito amene mumapanga donate kapena kupereka mumapereka mwina ku malo otani kapena ati ndi ati komanso mwina mumagwira ntchito bwanji ndi nthambi zina kuonetsetsa kuti katundu uja apimidwe kuti ali mu condition kapena kuti ndoyenerera kuti akhoza kupita kwa anthu ena pakadali pano amene amayang'ana katundu kuti katundu uyuyu ndochera bwinobwino kapena ayi ndi mabungwe edi amene amayang'ana ngati zimenezo timachita engage kuti aone kuti katundu kodi ndi wabwinobwino kanda zathu za chipatala kuti aone kuti katundu ndi wabwinobwino tekeze mwina sugar MRA yakhayi kupangapo donate malo mwa government imapanga donate apangako donate kuzipatala imapanga ma school katundu uyu tizizwa kuti duty ndi ya public aliyense ndi amala ndimene zimapangikira katundu sanakhoza kaperekedwa malo ngati amenewa koma atimaonesesa kuti katundu ndoyenerera ife ya MRA ndi upangiri wathu komanso timachita engage mwina MBS azipatala kaya asite amene kuti atithandize ndipo amatithandiza monga maukadalo wawo. Ndipo maliza tikang'ana zonse zimene mwafotokozeramo zikuloza kuti ndithu pali mwina pa Chingerezi ngati gap ina yache kapena kuti pali kavuto kena kamene kamapangitsa ndithu kuti anthu azipeza kuti agula katundu koma akukanika kuombola ndi chinthu chanji chimene pomaliza ndithu amalawi kuyenera ayamvetsetse kuti akuyenera kudziwa kapena akuyenera kukhala ndi upangiri woyenerera makamaka asanagule katundu ena aliyense obwera naye m'dziko muno. Mene iyi ndi gwero lalikulu limene mwatchulali. Choyambirira anthu akuyenera kupanga plan. Planning yake ndi kuti ndifuna tikagule katundu wakuti kunja kodi zofunikira ndi chani. Katundu wina amafuna ma license ndingokuzani ngati sugar mafuta ophikira kaya flour zinthu zimenezi pali zakumwa sina pali zina zimafunika majani ma license
anthu aziyamba kaye asiyang'ana zimene zija ndikupeza malaisesiwo ziphaso zoyenerera kuti akagule katundu ngati ameneyo kuti akalowa kunoko asavutike. Choyamba chachiwiri aziziwa kuti kodi msonkho wake ungakwane ndalama zingati ndikakagula tilekeze truck ya cement ya zazandi cement ndalama zake ndi bwanji ndikagula mafriji 10 ndalama zake ndi bwanji ndiye kunoko akamachoka azikhala kuti akudziwa kale ndipo akonzeka kale akonzeka kale ngati akonzeka yo akabwera kuno sangavutise kwa boda angobwera kulipira kumapitirira ndi katundu apo katundu sanga kufika pakana kumusunga pakana musunge kena kumugulitsa sizingatero ndi tipemphe Malawi tiziyamba tapeza chani information upangiri information kuti kodi tipange bwanji ndi zimene zingathandize kwambiri gapu imene ikhoza kuchoka Malawi ndi vuto limene timafuna kuti tikamba chatagula chinthu ichi kufika pa boda ngopeza kuti apa pali malamulo ena kapena pali misonkho yolipiridwa ena amaganiza kuti ndi zaulere koma zisali motero ndeti ziyamba tafusa kaye zimene sizingachitika katundu sangamangitidwa ndimene tuwafotokozera menemo apo chisuse kuti katundu tisanayambe ulendo ofuna ukagula katundu kunja kwa dziko lino ka ukachita naye malonda tizikhala titafufuza bwinobwino tili ndi zinthu zonse zoyenerera ndi cholinga chokuti katundu wathu asapeze kuti wasungidwa pamalo amenewa azipata kuti mpaka nafika poti bungwe limene la MRA liyambe kuganiza zochita malonda kumugulitsa kuti apezepo ndalama yawo ya msonkho. Ndi pamene ponso tu ndi pamene tamalizira programu yathu ya MRA Corner ndipo lero tinali ndi amenewa apo chisuse mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la MRA takuthokozani. Zikomo kwambiri. Kuchokera kwa ine Elin Chimoyo titi mwakumanonse lipirani msonkho tukulani Malawi.